Тура муустаах уоһаппыт халыҥ хотун, абыраллаах алгыстаах хаптаран иһит. Эйэргэһиини олохтооччу эдьэн эйэппит. Бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр үөһэттэн үрдүттэн үтүө харахпытынан көрөҥҥүт истэҥҥит, дьаҥы-дьаһаҕы дьалбарыттыбын Дьаҥ-дьаһаҕы дьалбарытар, куһаҕаны үтэйэр, улуу сүдү күүстэр уоннаммыттары төлөрүтэн, баайыллыбыттары ыһыгыннардаан, тыл хоммутун буруо гынан сүтэрэн, сиҥэ сирбит барахсан сири-дойду үтүөччүлэрин маанылаары-күндүлээри тураммыт бу дьиэ тутуллар иһигэр анаан-минээн Ньурба улууһун дьонугар-сэргэтигэр эргэ хаҥаннан холбуулларын Бу билиҥҥи үйэ буолан, эргэни хаҥанна холбуйарга суолу-ииһи ыйан-кэрдэн уонна оһол-моһол тахсыбакка үлэ-хамнас этэҥҥэ барарыгар күүс-көмө буолар көстүбэт эйгэҕэ баар күүстэр көмөлөстөххүт, көрдөххүт-иһиттэххит буоллун дуо? Аал уоппут иччитэ хатан тимириэ тойон эһэн кэлиэт, үөрэ-көтө бүгүҥҥү күҥҥэ үтүө-мааны дьоммут эһэргэбитин уонна тутуу Тутуохтаах тутууга сылдьар уолаттарбытын, ыалдьыттарбытын бука барыларын көрөн-истэн, сир-дойду иччилэрэ мааныланан, күндүлэнэн, үөрэн-көтөн ылыннаххыт буоллун. Бары уулар иччилэрэ күөх боллохтойон, Ньурба түөлбэтин иччитэ, Улахан Эбэ Хотун иччитэ, Улуу Саха сирин түөлбэтэ, Улуу Өлүөнэ Эбэ Хотун иччитэ, Өлүөнэ Эбэ Хотун тапталлаах кыһа Бүлүү Эбэ Хотун иччитэ, үрэхтэр иччилэрэ, бука бары күүс-көмө буолан көстүбэт эйгэҕэ баар үтүө күүстэр бар дьоммутугар тутууларыгар оһолу-моһолу таһаарбакка ырааһыттан чэгиэрдэн суол-ииһи ырааһыттаххыт, чэгиэртэххит, көмөлөстөххүт, көрдөххүт-иһиттэххит буоллун. Аан дойдубут иччитэ Аан Алахчын Хотун дойду иһэр үтүө иччилэрин кытары бу турар оҕолорбутун уонна тутуу тутуохтаах эдэр көлүөнэлэрбитин бука барыларын көрөммүт-истэммит хас биирдиилэрин көстүбэт эйгэҕэ баар үтүө күүстэринэн үстүү төгүл күрүөлээн, көмүскэл күүстээх сылдьан үлэлииллэрэ-хамныылларыгар суол-ииһи арыйдаххыт-астаххыт, күүс-көмө буолан көмөлөстөххүт, көрдөххүт-иһиттэххит буоллун. Хара тыабыт иччитэ барыылаах баай Байанай үтүө өттүнэн буолаҥҥын айылҕабыт барахсан төһө даҕаны булаҕай быыһыа былдьаннаргын бу үтүө сайыҥҥа ийэ сирбитин сиигирдэр үтүө күүстэр үрдүк айыыларбыт быйылгы үтүө сайыҥҥа күүс-көмө буолан ийэ сирбитин сиигирдэн сөп-сөп көрөҥҥүт бу айылҕабытын харыстыырга Үтүө суолу олохтоотохпут буоллун, барыта этэҥҥэ буоллун диэн алҕаан-силээн тураммыт, сир-дойду үтүө иччилэрин кытары ситимнээн, аар айылҕалыын алтыһаммыт, үрдүк аар айыылары кытары ситимнэһэммит, тутууларбыт барыта этэҥҥэ барыыларыгар уонна инники даҕаны тутууларбыт этэҥҥэ ааспыттарын үтүө суолу арыйаммыт көмөлөспүккүтүгэр бараммат барҕа аар айыыларбытыгар Бу турар бар дьоннорбут ааттарыттан бараммат барҕа махталбытын тиэрдэбит. Сир-дойду үтүө иччилэригэр бука барыгытыгар эмиэ махталбытын тиэрдэн тураммыт аал уот нөҥүө урукку дьыллар уорҕалары олорон ааспыт үтүө үтүө дьоммутун ытыктаан санаан ахтан ааһаммыт бу тутуубут барыытыгар бу дьиэ тутуллубут олохторо бу дьиэ урукку иччилэрэ манна мэһэй-тэһэй олохтообокко барыта Этэҥҥэ суол-иис арыллан, алгыстаах аартыгар ааһыран барыта этэҥҥэ тутулларыгар күүс-уох буоллахха буоллун. Алгыс баһын арыылаан, алгыс баһын сыалаан тураммыт үрүҥ сылгы сиэлинэн сыт таһараммыт айыыларбытын кытары ситимнээтэхпит буоллун. Бу Ньурба улууһугар тутуу барыытыгар биһи салайааччыларбыт үтүө үлэлэрэ көстөн, Суол-иис өссө арыллан, кэлэр кэскил кэтирии турарыгар, ыччаттарбыт суоллара-иистэрэ сайдар суоллара арылларыгар күүс-көмө буолар күүстэр үтүө өттүнэн буолаҥҥыт барыта этэҥҥэ буолууну олохтоотоххут буоллун. Дьаҥ-дьаһах дьалбарыйдын, куһаҕан үтэйилиннин, бу Ньурба улууһугар өҥ-быйаҥ олохтоннун. Оҕо-уруу элбээтин, үс саханы элбэтэр, түөрт саханы төрүттүүр саха дьоно элбии турдуннар диэн алгыспытын анаатахпыт буоллун. Тутууларбыт тэҥҥэ этэҥҥэ бардыннар, ил-эйэлээх олох олохтоннун, кут-сүр бөҕөргөөтүн, өй-санаа сааһыланан күүһүрдэҕэ буоллун. Үрүҥ кымыһынан сирбитин-уоппутун ийэ сирбит барахсан идэ айах тутан үөрдэн-көтүтэн, быйылгы самаан сайыммытыгар ыҥырыйан олохтоотохпут буоллун, ураа муостаах сирбай сиэллээх элбээн, Ньурба улууһугар төрүт баайбытын илдьэ сылдьарбытыгар, үгэстэрбитин тутуһарбытыгар күүс-көмө буолар күүстэр көмөлөһө турдахпыт буоллун. Алгыс таһын арыылаан, алгыс таһын сыалаан, арчылаан, бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр бу кэлэн турар оҕолорбутун бука барытын үөһэттэн үрдүттэн көрөҥҥүт истэҥҥит алҕаатаххыт арчылаатаххыт буоллун. Ыалдьыбаал хаарайыыларбытыгар махтанан туран, бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр алгыспытын түмүктээтэхпит буоллун. Дом! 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 Алгыс баһа сыаланнаҕа буоллун. Күндүтүк мааны ыалдьыттар бүгүҥҥү дьоро күҥҥэ эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Ньурба оройуона муниципальнай оройуон аҕа баһылыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка. Убасталлаах Ньурба куоратын олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттар, бастатан туран барыгытын биһиги сахалар улуу өрөгөйдөөх күммүтүнэн республика 100 сыллаах автономия ылбыт юбилейнай күнүнэн Ньурба улууһун салалтатын общественнай аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Бүгүн биһиги 100 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэр чэрчилэринэн Ньурба куоратыгар федеральнай аварийнай уонна куһаҕан туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программаҕа программаннан биһиги Ньурба оройуонугар 2024 сылга дылы 30 тыһыынча квадратный метр киллэриэхтээхпит. Элбэх квартира уонна тон квартираны атыылаһан биэриэхтээхпит. Ол сиэринэн биһиэхэ быйыл тыл хаҕылыныыта 49 квартиралаах дьиэ киирэн турар. Биһиги Ньурбабыт куоратын олохтоохторо эргэ хаарбах туруктаах дьиэлэртэн бу государство көмөтүнэн саҥа дьиэлэннилэр. Бүгүн биһиги манна икки дьиэ кыбаайатын түһэрээри турабыт. Ол курдук биэһэн аҕыс квартиралаах уонна манан кэккэлээн биэһэн үс квартиралаах. Манна оттон биһи бэйэбит региональнай хайдыы диэн бэйэбит тэрилтэбит Бу маннааҕы Ньурбатааҕы структурнай подразделение халайааччылаах Альберт Алексеевич халайааччылаах үтүө суобастаахтык үлэлиир өр сылларга Ньурба оройуонугар социальнай объектары өр сылларга туппут хаачыстыбалаах объектары дьоҥҥо-сэргэҕэ бэлэхтээбит тэрилтэ буолар. Онон бастатан туран мин манна бу аҕыйах бириэмэннэн хаҥа дьиэҕэ кэлэн олохсуйаары сылдьар Ньурбан куоратын дьонун-сэргэтин уонна эһигинэн сирэйдээн эһиги дьиэ кэргэҥҥитин бу уонна 100 сыллаах юбилейдар тэрээһиннэринэн республика күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Республикатын тутуу министригэр Павел Павлович Кылатчановка. Дорогие земляки, в первую очередь поздравляю всех с юбилеем нашей республики, со столетием, чтобы столетие у нас отмечалось широко. Да, вот мы сегодня присутствуем на начале строительства такого хорошего, прекрасного объекта по нашей самой большой в Российской Федерации программе переселения. На сегодняшний день перед строительным комплексом стоят большие задачи. Несмотря на ковид, несмотря на кризисные явления, санкционное давление, задача перед нами стоит не останавливать стройки и все показатели по национальному проекту достигнуть. Поэтому, Альберт Алексеевич, перед вами тоже большая задача, да, своевременно объект, который сегодня начинаем строительством, своевременно сдать, чтобы еще больше людей, да, еще больше жителей улучшили свои жилищные условия и переехали в новые дома. Мы сегодня с администрацией района ведем разговор, чтобы досрочно по Нюрбинскому району программу реализовать. Я думаю, у нас в этой части все получится. И уже через год можно будет говорить о том, то, что программа будет завершена. Поэтому, коллеги, задач у нас много у стройкомплекса. Да, решать их надо. И несмотря на то, что много разговоров идет о том, то, что стройки остановятся, денег не будет, я скажу то, что это не так. Денег у республики на стройку есть, будут, и мы все сделаем. С праздником! За высокий профессионализм, добросовестный труд и вклад в социально-экономическое развитие Республики Саха-Якутия благодарственное письмо правительства Республики Саха-Якутия вручается Васильеву Альберту Алексеевичу, представителю общества с ограниченной ответственностью «Региональное развитие». За высокий профессионализм, добросовестный труд и вклад в социально-экономическое развитие Республики Саха-Якутия благодарственное письмо правительства Республики Саха-Якутия вручается Данилову Юрию Васильевичу, водителю общества с ограниченной ответственностью «Региональное развитие». За высокий профессионализм, добросовестный труд и вклад в развитие строительной отрасли Республики Саха-Якутия благодарственное письмо правительства Республики Саха-Якутия вручается Тимофееву Артему Владимировичу, главному инженеру общества с ограниченной ответственностью «Региональное развитие». За высокий профессионализм, добросовестный труд и вклад в развитие строительной отрасли Республики Саха-Якутия благодарственное письмо правительства Республики Саха-Якутия вручается Васильеву Андриану Алексеевичу, механику общества с ограниченной ответственностью «Региональное развитие». Бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэ эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Ньурба куората муниципальнай тэриллии баһылыгар Александр Игнатьевич Ивановка. Күндү Ньурбам дьоно сэргэтэ, убаастабыллаах ыалдьыттар. Бүгүн биһиэхэ өгөй күнэ, юбилей күнэ. Ол курдук биһиги күммүт да биһини кытта үөрсэр курдук көрдөххө. Онон биир тиэмэтэ бу переселение программата үлэлээбитэ номнуо уже үһүс төрдүс сылга баран эрэр. Онуттан кимиэхэ да кистэлэҥ буотах бу Ньурба улууһугар биһиэхэ флагман курдук сылдьар, инникке кэҕэ сылдьар бу региональное развитие Альберт Алексеевич халайын үлэлэтэ сылдьар тэрилтэтэ буолар. Кини элбэх социальный объектарга уонна бу переселение программатыгар хаамай улахан көрдөрүүлээх киһибит буолар. Онуттан 2019 сыллаахха кини таһымнаах үлэтин билэн тураммыт биһиги Ньурба куорат администрацията көрдөһөн кэриэтэ, ыҥыран кэриэтэ бу программаҕа киирэҥҥин үллэс диэммит ити биэс этээстээх биэс этээстээх дьиэ тутуллубут сирин Татыйыына хирэтэ итини ыламмыт киниэхэ биэрэммит ити биэс этээстээх дьиэ чуйбат тутуллан турар. Билигин биһиэхэ Министерство строительства Российской Федерации улахан задача туруорда, ону биһиэхэ биллэрбиттэрэ. Бу программаны досрочно бүтэрэргэ диэн. Ол эбэтэр бу ыалай хаалбыт сүүрбэ квадраты биһиги бу икки сыл иһигэр бүтэриэхтээхпит диэн. Ол аата хуоттаан таһаардаххына параллельно өссө билигин 5-6 дьиэ тутуллуохтаах диэн. Бу хаҕаламмыт дьиэлэртэн хаҕалаан. Билигин биһиэхэ биллэн турар түөрт дьиэбит хаҕаланан эрэр. Козаковаҕа, ону Комсомольскайга бу үс дьиэ. Ол курдук билигин мин билэрбинэн Альберт Алексеевич Саакка эмиэ билин түөрт сир буолла. Хаамай главное биһиги хадачыбыт диэн, администрация хадачыбыт диэн, хирин биэрөххон документын оҥороххому бу кинилэргэ харгыс буолбаккара кини профессионаллар бэйэлэрин дьыалаларын билэллэр, тутан бүтэриэхтэрэ. Бу турар хирбит биһиэнэ дьик сомоҕолоһуу хирэ диэн буолар. Тоойдоххона бу хэттиһир тохобулан таххыбыт хирбат да. Манна улуус тэһирэ бар, куорат тэһирэ бар, незграничный диэн бар. Оны биһи күүспүтүн түмэммит, ити ыарахан баҕайы туох процедура бэриллэн бу билигин бу биһиэхэ сваялар түһэн хаалаатылар. Мин баҕарыам этэ Альберт Алексеевич оттон биһиги баҕа санаабыт диэн биһи ирдэбилбит диэн кэнники туттар дьиэлэрбит барыта биэс этээстээх буолуохтаахтар диэн уонна билиҥҥи үйэҕэ эппиэттиир кырыһыабай көрүҥнээх дьиэлэр уонна дьон олоҕор тупсаҕай буолуохтаах диэммит биһи ирдэбиллээхпит. Инньэ гынаммыт онно кини оруобуна барытыгар эппиэттиир хабыс саҥа Дьокуускай куоракка баар дьиэлэртэн туох да хаалсыбат дьиэлэр тутан хаалар уонна благоустройствотын иһин барытына. Билиҥҥи үйэҕэ эппиэттиир туһунан туран Альберт Алексеевич оттон баҕарабын досрочно барытын туттаран киллэрэргэ, онто биһиэттибиттэн туох баар күүс көмө буолуоҕа. Ньурбам дьону эргэтин билигин уочаракка туран кэтэһэн турар дьону хомойумаҥ, бары бииргэ тутаммыт 2 сыл иһигэр биһиги бары көһүөхтээхпит, уонна эргэ дьиэлэбитин көтүртээммит, ол местер өссө үчүгэй дьиэлэр дэндэйэн туруохтаахтар. Барыгытын өссө төгүл бырааһынньыгынан! Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр. Региональное развитие хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ Ньурба куоратыгар структурнай подразделениетын директорыгар Альберт Алексеевич Васильевка. Так, убастабыллаах Алексей Михайлович, убастабыллаах Павел Павлович, эһиини уонна манна кэлэн кыттыһа кыттыспыт ыалдьыттары бу 100 сыллаах Саха Республикатын сүрүннүүтүн күнүнэн ититик истиник аадыйахпын баҕарабын. Уонна баҕарыам этэ быйыл баҕарыам этэ элбэх бу маннык кырыһыабай үчүгэй дьиэлэр тутуллан, дэндэйэн, Ньурбабыт куората үчүгэй баатык хайда чэчирии турарын туһугар үлэлиэхпит диэн этэбит. Уонна быйыл буола бу кидиэни тутан хаалаатыбыт. Уонна өссө аны күһүн хэнтэ пэктээбигэ буолан өссө икки отуттук квартира диэн эмиэ Комсомольскай уулуссаҕа тутан хаалырга проегын оҥотторо сылдьабыт. Анаһыйын буоллаҕына проектно-сметная документация бүттэҕинэ экспертизаны аастахпытына хэнтэбигэ эмиэ хаалыр былааннаах сылдьабыт. Эһити курдук. Дьэйиҥ эрэ күндү тутмааны ыалдьыттарбыт болҕойуҥ, уочараттаах свая түһэрэр долгутуулаах түгэнин саҕалаатахпыт буоллун. Ньурбабыт историятыгар хаалар өссө биир долгутуулаах, күүтүүлээх бэлиэ түгүгэр саҥа тутуллар элбэх кыбартыыралаах уопсай дьиэ уочараттаах сыбаайата түһэр үөрүүлээх түгэнэ тосхойдо. Саҥа тутуллуохтаах дьиэбит сиэрэ-туома ситтэ, алгыһа анардаҕа буоллун. Күндү доҕоттор, саҥа дьиэбит сандаарыччы дэндэйдин, сылааһынан сыдьаайдын. Уруй туску буолуохтун! Ну, главное работяга Артур. Ну, вопроса нету. Главное, главное туру выводить Или как? Ну, мы работяги. Или как? Мы работяги. Артем, Антон Лакоюля это Мы работяги. Это рано и благодарность. Это, не, за прошлый год. А, за прошлый год. Күндү ытыктабыллаах ыалдьыттар, тэрээһин кыттыылаахтара, манан Ньурба куоратыгар элбэх квартиралаах олорор уопсай дьиэ уочараттаах сыбаайата түһэригэр анаммыт үөрүүлээх тэрээһиммитин түмүктээтэхпит буоллун. Аныгыскы сырыыга көрсүөххэ диэри! Бу дьоллоох түгэни үйэтитэн, бука барыбытын уопсай хаартыскаҕа түһүлэн барабын.